Аленке 3,5 годика. У нас проходит урок пения. Аленка будет петь красивую песенку. Вивистали и молодая, вивистали и молодая, вивистали. Не, еще вивистали. Ну хорошо. Вивистали, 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 И молодая. У меня живет козленок. Я Сама его шу. рано Утром в сад зеленый я козленка отнесу. Он заблудится в саду, я в траве его найду. Geros naujienos planuojantiems pradėti maudinių sezoną. Ir toliau bus karšta, palis tik negausiai, tad vanduo kasdien šils vis labiau. Apie Alytų ir Varėną palynos, griaudės perkūnija, bet protarpiais pasirodys ir saulė, bus iki 29 karščio. Nedaug debesų apie Klaipėdą, Tauragę ir Telšius, todėl čia be lietaus, pajūryje šilumos kiek mažiau, iki 21, kitur iki 24 laipsnių. А ты сейчас в садик не ходишь? Болеешь? Да. А что тебе болит? Мне болит очень спина. Почему тебе болит спина? Я не знаю, что меня болит и болит. Знаю, что мне нужно делать с ней.
больше в лес она не ходила одна? Не ходила, боялась, да? Да. Да. А ты тоже не пойдешь одна в лес? Не пойду. Папа и с мамой пойду. Ягодки собирать, да? А с кем ты недавно ходила в лес ягодки собирать? Девочками. А какие вы ягодки собирали? Бельбельку побирали. Землянику, бельбелику. Dabar pataiso komandos draugo Viktoras Klaveras pasirodęs Ispanijos rinktinės gretose po šios pertraukėlės. Ir mažina lietuvių persvarą iki 3 taškų. Linas Kleiza, Paulius Jankūnas. Prieš jį toli išėjo Franas Vaskesas, užtat po krepšiu nėra kam sustabdyti Lino Kleizos. Na, čia vis gražiau ir gražiau. Viskas atrodo šios dienos rungtynėse. 33-28. Sužaidus šiek tiek daugiau nei 4 minutės antrajame rungtynių kėlinyje, Juanas Karlosas Navaro. Была Алена Масленька, и Ахиня присован, а потом напился водички и стал теленком. А его баба Яга унесла и не отпустила никогда. Kada mes čia atvažiavom šitas kelias, nebuvo asfaltuotas. Gražus kelias, miškas kitoks. Šiaurės Lietuva dar eglynų išlikę, pietų Lietuvoje apie Vilnių tai visi išdžiūvo, nes per šilta jau traukėsi į šiaurę eglės, žinok, nes šiltėja visgi žiemos. Čia buvo parduotuvė O čia buvo parduotuvė. ir valgyklėlė iš kitos. O dabar va čia parduotuvė. Aliona, va šitam va name tu gimei. Čia va šitam? Jie Prasniakovas. Tokie pat. Jūs tokie pat esat. Vis tiek širdis traukia. Mano mokinės Andželikos mama. O gyvena kas nors? Prašau. Gyvena kas nors? Pirktumėt gal? Nu, kad man tai širdis skauda visą laiką. Man skaudėtų irgi jūsų vietoje. Bet, nu, per Tėviškė toli labai truputėlį, traukia. nu. Čia nebe tėviškė jūsų, ne. Aišku, nevažno. Все дальше и дальше от прежних испытанных дружб. Все старше и старше, годами, движениями, взглядом. Какая стремительность в том, как меняют наряды сады наших мыслей на теплой земле наших душ. Все реже и реже мы свой замедляем разбег, все чаще и чаще собой беспорядочно движем стремительность жизни, обычно в космический век, и все-таки хочется бережней, вдумчивей, тише.
Юлдяли, верештяли, мокица вовейкус. Юлдяли, верештяли, бусимановейкус.